Já, upptakan sem fór dálítið seint að staðan það sem við erum að gera, við erum að fara að búa til forrið sem að prentar út Pascal Triangle. Við erum búin að segja það að það eru hlutverkefni sem að sækja stærðin á þýðingnum frá notandunum, það eitthvað sem að skrifa eða reiknar út þennan triangle og eitthvað sem að skrifa út niðurstöðuna. Sko, ef við erum með fall, Pascal Triangle sem sérum að búa til þennan þríðning, þá þurfum við að láta hann fá eitthvað fylki, eða ekki? Hann á að skila fylkiðum tilbaka og við þurfum að láta hann fá tvívitt fylki. Og hér hef ég kallað það int array, bara ar, og þetta tvívitt, og þá vorum við að segja áðan, ef við erum að senda eitthvað tvívitt fylkið inn í fall, þá þarf setni vísirinn að vera tilgreindur. Þannig að ég ætla að kalla hann bara max hérna. Og ef ég kalla hann max, þá þetta, og það takk ég eftir að ég með því stórum stöfum, þá bendar það til þess að þetta sé konstant, það ekki? Þannig að ég ætla að vera hérna með konstant, konstint, kalla max og segjum bara, já, ef ekki að leifa bara tíu, hérna. Hámarstæðin tíu. Hvar glemdi ég? Já, konstint. Ok. Og en þetta, ég get ekki haft þetta svona, bara Pascal triangle hér, af því að allt í C++ verður að skila einhverju, hvað vantar? Void. Þó að void náttúrulega eitthvað sem að skila einhverju, en ég verður samt að tilgreina það. Það komið þá, svo þarf ég eitthvað hérna fall sem að, ég ætla að kalla bara display, sem að einmitt skrifar þetta út fyrir okkur. Hvernig lítur út þessi, hvernig þessi þríðningur lítur út? Og hann tekur náttúrulega þennan þríðning, nei, ekki þríðning, heldur, jæja, jú, þetta eiginlega þríðningur, þetta fylki, ups, tekur það inn og stærðin á því. Takk ég eftir sem svo þessi stærð hérna sem við sendum inn, þetta er stærðin á fyrri vítinni hérna, er ekki? Þetta allt sem ég þarf ekki þetta hello world, Og núna getum við bara byrjað, ok, hvernig forritum við þetta get size? Þetta á að taka inn inntak frá notandunum sem að tilgreina hver er stærðin á þessum þríðningi. Hvað gerir ég? Gæti byrjað að sé out. Ok, hvað? Tilgreina breytu, ég það náttúrulega, ok, ég geti við sagt hérna með einhverja size. Já, gleymi ég einhver hér, nei, ok. Einhverja breytu. Ég þarf eitthvað að segja notendanum hérna, eitthvað svona, er það ekki? Enter the size of the triangle, eitthvað svona. Les það síðan inn, svona. En þá kemur kannski, og þetta eitt sem maður þarf ofta að hugsa um, sko, þar ég að hugsa um einhver svona edge case, eða getur eitthvað komið upp þarna. Eitt væri neikvætt tala 0 og stórtáa já þannig að spurningin hvort við ættum að hérna já það myndi því að við verðum eiginlega að láta notandan sko við verðum að gefa hann aðurinn ef hann gerir hérna villast setjum tölu sem út fyrir mörkin okkar og láta hann slá það inn aftur þá. Spurningin eigum við að sko að þvinga hann til þess að slá inn löglega tölu. Það ekki? Hvernig getum við gert það? Do while, það væri mögulegt. Ef ekki hafa bara do hér og lokum því einhvers stað hérna. Skrifum alltaf þetta út hérna. Og nú dúmunið því það, hann fer að mista kosti einu sinni gegnum þessa leikju og verður þá ekki að tjekka á size hér ef að size hvað? Minn eða jæmt og null eða size stærri en max hvað þá? Þá kemur error message, ok. Skrifum eitthvað út. Eitthvað bara svona, já.
invalid input og auðvitað ætti við að hérna segja honum sko að þetta ætti þurfa að vera einhvernig bíli og svona en sleppum því þið geti gert það og do, þetta do while lykja sem þýði hvað að ég með einhverja while hér sem að hvað sama og hér á meðan að size en minnið það saman svo 0 eða size er stærri max þá vil ég fara aftur og byrja notandanum að slá inn ef að hann slæri en löglega tölu þá hætti ég strax og já, ekki ekki svona ha já já en svo vantar mig eitt hérna sem hvað return size skila því sem að notandi sló inn meinar ef hann skrifar hérna stafin ekki tölu nei, þetta myndi ekki ráða við það það Jó, en lendum við ekki samt í vandræði með að... Það hafa yfir bara að hér talan uppinu, þá Jó. Jó, en við getum samt sem áður lent í vandræðum, sko, ef að segjum við til dæmis að notandi sláin K, nei, ekki, K ekki gott dæmi. Hvað ég að segja? Já, þú meina þú katsar það, jú, það kannski rétt hjá þér, já. Já, þannig að, sko, tillagan svo að, sko, vandamáli hérna við þetta að ef að notandi slærin eitthvað sem ekki tala, eins og bara einhver staf eða eitthvað, þá, þá hérna, fá við, já, hvað mun gerast þá? Já, ef við sláum inn einhverja tölu, þá fá, eins og K, þá hún reynda stærri en Max, af því að hún með ASCII-gildið á K, sko stærri en 20, þannig að við munum fá invalid input þá, þannig að, jó, allir stærri en stærri en 10, já. Nei, það ekki að stóla það. En allavega, þetta góð umræði, sko, við skulum ekki eiga tími það, þetta akkurat eitthvað sem þurfum að, mann þarf að hugsa um, munum þetta katsa allar þær villu sem við viljum. Segjum sem svo að þetta sé nægjanlegt og við séum búin að gera get size þá kemur Pascal triangle aldrei að vita ha, aldrei að vita þið þurfum allavega ég meina, þið þurfum allavega að geta unnið með tíu fylki það ljóst ok, hvað í óskopunum eigum að gera hér við þurfum sess að geta gert þetta hefða búið til hennan triangle já það til að hann svo að að sko fyrstu tvær raðirnar í Pascal triangle eru fastar. Þessar hérna fyrstu tvær eru fastar og ég bara var, ef ég skildi rétt, þá var að segja að þetta væri fast hérna fyrsti dálkunni líka. Líka alltaf endinn á línu og hann ykst líka alltaf endinn. Já. Sko, byrjum að þessu með að fyrstu tvær raðirnar eru fastar. Hvernig get ég gert þær bara að óháðar einhverju lykju gefum bara gildi ég með arr, þetta heitar arr, þetta fylki arr af hverju 0 nullta röð og 0 af 0, 0 nullta röð, nullti dálkur það fyrsta gildi hérna hefur hvaða gildi? 1 ok afritum þetta Ar, hvað næst? Ar af 1 fyrst
fyrsta röð núllti dálkur líka einn. Hvað næst? Fyrsta röð, nei, önnur röð raunverulega og annað dálkur líka einn. Þannig að núna erum við búin að fastseta þessi hérna þrjú. Og þá ættum við það ekki að geta búið til forleikju sem sér restina fyrir okkur. Það endar eitt vandamál sem við ekki talað Sér einhver hvað það Ha? Hvað segirðu? Hinn helmingur á fylkinu, hvað þar? Það ekki þar núna. Það ætti eiginlega að vera null þar. Já, sko, ef við gerum ekkert í því, þá verður eitthvað bullar. Þannig að, sko, þegar við förum að reikna hérna eitthvað út, sko, við getum eiginlega að hugsa þetta svona, ekki að, hérna, Jó, við gætum gert það. Nei, sko, þetta eiginlega spurningin hvort við viljum vera með special case fyrir þessa hérna eða hvort við lítum bara svo á að það sé núll hérna og þá muni þetta virka hjá okkur af því að þessi ás verður þá 1 plus 0 þessi ás verður 1 plus 0 og þá getum við bara þegar við prentum fylgið út bara verðum við sér skilirði að ef það 0 þarna þá bara skrifum við ekki neitt Já, það væri þá meiri ætt við akkurat það sem að, við værum að gera hér, sko. Þannig að það væri ein leið og kannski það kom hann til að að vera með eitt fall sem að sér að núllstilla fylki og það mjög algengt að vera með eitthvað fall sem heitir initialize. Það væri með tvöfalda forlykju og myndi sérhverju skrefi seta inn í a af I, j. Það að segja, skulum aðeins skella því upp við gera svona void initialize það tekur svona þetta fylkin hérna tekur raunvægilega sömu parametrana og með tvöfalda forlykju for int I sama sem 0 I minni en size og I plus plus tvöfalda sagi, þá þarf ég aðra svona og þá ætli ég að kalla bara vísin hérna jóð svona og hvað gerir þessi forlykja? Hvernig fer ég að því? Hvernig fer ég að því að setja sérhvert stakk sem 0? A af E, A af J, sem svo 0. Þannig með tvöfalda forlykju sem rúllar í raunverulega gegnum allt. Fyrst fer að, sko, í gegnum raðirnar og fyrir sérhverja röð fer í gegnum alla dálkana og setur það 0. Fyrir svo í næstu röð fer í gegnum alla dálkana og setur það 0. Þetta dæmigerð initialization aðgerð. Hins vegar, við skulum hafa hana reynda hérna, tölum kannski þá eftir ef okkur gefst tími til, að það hægt að gera þetta mikið einfaldara höfum hann samt hér Nei, vegna þess að size raunverulega það sem við báðum notandan það að segja við verð, í okkar main hér þá verðum við með svona int size sama sem get size fáum stærðina frá notandanum og köllum án initialize með okkar array sem við erum ekki búin að skilgreina, sem verður að vera hér uppi, int r af max og max. Það ekki? Þetta hámastærðin sem að fylgi getur tekið, svo byggjum við notandanum að gefa okkur einhverja stærð, sem verður að vera minni en hámastærðin okkar, sem 10, og kallum að initialize sem að nullar allt út í fylginu. Ok? Það
Ég gæti alveg gert það en ég þarf þess ekki sko. Ég veit að ég nýti það aldrei. Nei sko það að núllstilla restina það hefur engin áhrif. Það er eitthvað þar. Það eitthvað garbage þar en það mun vera allt í lagi. Þetta allt í lagi. Þú gæti farið þessa leið sko. Nulla alveg upp í max. Það ekki það því. Ok, hvar vorum við? Við vorum hérna. Við vorum eiginlega í hjartana á þessu sko, í flækjunni. Við erum búin að uppastilla þessar fyrstu tvær rafir. Núna þurfum við, sko að því verum með tvívítt fylki, þá veit ég það og þið vitið það við þurfum tvöfalda lykkju. Spurningin sko þannig ég gæti þess vegna sagt bara búið til svona eiginlega template. Sko, for int sama sem ég ætla bara að segja núna 0 I minna heldur en size eða ekki I plus plus já, þið eru aðeins farin á undan mér, ég ætla bara að búa til sko, int I, jú, hérna svo jóð hér sama sem 0 jóð minna en size ups, jóð plus plus nú ég bara sko að hugsa þetta template ég veit ég það tvær forlykkjur en þar eru hins vegar ekki alveg réttar sko, eitt vandamál hérna hvað? Hvað er ónákvæmt í fyrstu lykjunni? Já, ég búin að ganga frá fyrstu tveimur línunum þannig þarf ekki að byrja í nulli byrja í tveimur Hversu langt á ég að hlaupa? Á ég að hlaupa raunvel upp í size? Já, það sé einu minn en size, væntalega, og ég hækka I. Hækka hérna einnig hver skipti. Sko, það var tvennt sem að benta á áðan. Það var þetta væri einhvers konar konstant hjá okkur sem við gátum sett hérna fastan. En þessi ásar hérna, sem eru í fyrsta dálkinum í paskaþýðingum og nú þeir sem eru að hlusta á upptökuna þeir eru náttúrulega sjá ekki myndin okkar hérna þeir verða að skoða bara mynd af paskaþýðingi á vefsíðu en það ás í fyrsta hérna fyrsta dálkinum og getum við þá ekki bara sett þann ás hér þegar verðum að rúlla í gegnum raðirnar af því þegar ég með fyrstu röðina þá get ég sagt array af hverju I komma það ekki að hversu þetta I komma eins og maður með að vísa í hérna í fylki í starfræði það sem af I komma jóð hvað að vera hér? 0 sem sagt 0. Dálkurinn fyrir sérhverja röð á að geyma hvað? 1. Og þetta segir mér það að ég þarf náttúrulega að opna blokk hérna og loka henni einhvers staðar. Svona. Og taki eftir þessu, draga inn kóða til að gera þetta læsilegri eins og vorum að tala um. Þannig að nú ég búin að ganga frá fyrsta dálkinum í hverri línu og síðan byrja ég að hugsa hvernig get ég reiknað út restin af stökunum og við langar bara rétt að hérna svo að þeir sem eru að hlusta á þetta að þeir átti sá hvernig þrýningurinn vegna sem við höfum hann aðeins öðruvísi heldur en hérna á vanalega, þetta þrýningurinn okkar 2 1 og 1, 3 3, 1 hvað var þetta aftur? 4, 6 4, 1 og 1 við búið að tafa 10 nei, 5 10, 10 5, 1, eða ekki þannig að það sem við erum að tala að fyrsti dálkurinn alltaf 1 hérna og við erum búin að núllstilla þessa 2 hér nú þurfum við að hugsa hvernig reiknum við þetta stak til dæmis hérna við byrjuðum í I saman sem 2 og nú erum við að hlaupa frá J saman sem 0 erum við að hlaupa frá 0
einum. Jósan sem eitt, vegna þess að við erum sko hér. Þetta þetta stakksögunum hausum, það í fyrsta dálkinum, ekki núlta dálkinum. Við erum búin að ganga frá honum hérna. Já, hvað í óskupunum eigum við að gera hér inni? Við vitum sko að ég veit það að ég að fara að reikna á þetta hérna stak af ég koma jóðir þetta ekki. Já, arr kallum við það. Arri. Hvað, og við vorum að, þegar við horfum á þetta, þá sagðum við það, þetta stak summan af tveimur stökum sem eru í röðinni fyrir ofan og annar stakið í sko einum dálki til vinstri. Ok, til að hann var E mínus 1 og J mínus 1 plus E mínus 1 ups, og J. Þið sátt við það? Sem sagt, E mínus 1 þýðir, ég fer eina röð upp Jó mínus 1 því að ég fyrir eitt dálk upp. Það segja, eina röð upp og eitt dálk til minnstri. Þá ég komin hingað. Það þetta stak hérna sem við áhuga á, þessi ás hérna. Það þessi fyrri og svo legg ég við líka stak sem hérna í röðinni fyrir ofan en í sama dálki. Það þetta hér. Og þá vil ég meina að ég þurfi ekki meira. Þetta séu við allt. Spurningin Í breytist ekki. Sko, þessi ás hérna. Hann mun koma svo framarlega sem að ég sé með 0 hérna. Já, að því ég búin að núlstulla. Eigum að sjá hvort að það gerist. Ég býtum við, hvað vantar okkur? Við þurfum að segja hérna Pascal, triangle. Hvað sendum við inn þetta R og þetta size hérna? Og nú verðum við alltaf að geta prenta þetta út, ekki? Þannig við okkur vantar display. Display. Og þá fáum við líka inn þetta R og þetta size. Og það ætti náttúrulega ekki vera stórmál að skrifa það vegna þess að það eiginlega bara eins og sko liggur við eins og þetta hérna initialize nema nú að fara að skrifa eitthvað út í staðinn. Það að displaya þýðir að við hlaupum í gegnum báðar vítirnar, skrifum út hérna eitthvað A af I og J, en það aðeins eitt í þessu, við viljum ekki skrifa út yfir með 0. Þannig að segjum við ekki bara hér hérna ef að A af I J ekki sama sem 0 þá skrifum við þetta út það ekki þá bara eitt smáatriði sem klikkar endline já Við viljum sko, þegar við erum búin að rúlla í gegnum alla dálkana, þá viljum við fá nýja línu til þess að fara í næsta. Og við viljum líka sko, þegar við erum búin að skrifa út eitt svona staf, þá viljum við fá eitthvað bíl hérna á milli. Það ekki? Segjum við viljum fá tapkarakterin. Segjum bara hérna, þegar við erum búin að skrifa stakið, þá skrifum við út tap. En þá vantar þetta endline, hvað á það að vera? Þetta á 0 þá að endline. Já. Gæti gert það sko. Ég gæti líka sem verið kannski hugsanlega læsilega, veit ekki. Og það og við gerum þetta svona. Svona. Að þegar þessi forlíkja búin, þessi hérna, þá veit ég búin að rúlla í gegnum dálkana. Að þá skrifi ég út eitt endline. Væri það ekki þá hér? Svona. Ok. Ef að þóra að prófa það?
Já, fyrirgefðu, þetta átti að vera arr hérna. Svona, arr. Ég verður glæð að skrifa þetta einhver stranastar, já, hérna líka, arr. Jæja, þýjandir mér nú þannig að segja mér hvað ég gerir villuna. Nei, engi villa núna, því við breytum þessu. Það var nokkuð gott. Nú bara spurningin hvað gerist. Gerum run, enter the size of the triangle. Hvað vorum við með? Sex. Wow. Ha. Tapið, svona, gerir þetta aðeins stærra en ég meina að þetta this is it. Ekki, virkar. Þannig að, þú veist, hvað vorum við að gera? Við vorum bara að nota þarna tvöfalt fylki til þess að búa til Pascal triangle. Einhverja spurningar? Allt á reynu. Þetta, ég set þetta forrit á netið, þannig að getur skoða það.